Y bueno, mis gentiles amigos, continuamos adelante la noche de hoy y vámonos recio porque el tiempo apremia y queremos que ustedes bailen, gocen y se diviertan en esta super ocasión. Así que, damitas y caballeros, vamos a recordar la música sabrosa para que el señor Nicolás agarre su pareja, la lleve al centro de la pista a bailar y a gozar en esta noche especial. Señor Nicolás, porque usted sabe que cuando nosotros nos vamos de este mundo terrenal, no hay otra cosa que nos llevemos.
Y bueno, mis queridos amigos, hasta ahí ese tema sabroso, ese tema del recuerdo con el Coyote y su banda Tierra Santa en esta noche súper especial. Así que, señor Nicolás, continuamos adelante. Sara, nuestra festejada, y todos ustedes, bueno, nos han solicitado que hagamos un pequeño set donde no se necesita pareja porque dicen que ustedes, bueno, pues necesitan bailar, desencordarse y echar cotorreo. Vamos a invitarlos a que pasen a la pista, todo el mundo. Aquí no se necesita pareja, aquí no se necesita nada más que las ganas de divertirse. Así que, todo el mundo a la pista. Señor Nicolás al centro de la pista. Vamos a meter a Nicolás al centro de la pista. Quiero que todo el mundo quede conmigo.